tsob xeeb, cawm xeeb cawm tag, ces phooj ywg tag li, ces zej tus ces phooj ywg tag li ntawd ua nqaij, los ua tas tib npauj tib neeg xeeb, ua nqaij ua no ncho li los. Koj li mas nyob no peb thiaj tau so ib pliag thiab. Nyias nyob nrog nyias tus khub. Ua nqaij ua no ncho li los ua tas tib npauj tib dag no, ua nqaij nqaij no saib lawm no ua tas tib npauj. Hnub no peb muab nyuj hu ntxawm Khuv Zeb ib plig na. Dab laug tuaj hu plig na. Rau luag kab kiag tas qw, ho rau cawv theej cawv hla, rau laj txim laj npuas, rau laj rau laj li tuaj qhov tsev qab ntag. Hnub no muaj tub muaj nyab, muaj xaiv npaum npaum no ntawd. Peb kev li lus laub los rau loo, laub ceeb niam tsis tu siab nrog, nrog tub nrog nyab nrog ntxhais nrog vauv vaj, nrog kwv nrog tij yam ua ke. Txog tam sim no ho li li. Rau vaj rau tsev los rau zaj rau chaw, rau no yam ceeb qab hauv yam ceeb li dev. Ncej pob txhum kab qe rooj lug, ncej pob txhum kab qe rooj lug tod, lab rau lab tuaj, rau lab mob lab nkeeg, qhov dej qhov ntxa, qhov mus nrov luag kev ua nkaum ua nraug, mus nrov luag kev kab kiag tas qw. Los hauv no yog tub yog nyab, yog ntxhais yog vauv ua nqaij qhov no ncho li los, ua tas tib npauj tib dag, hauv lawv ceeb niam no ib tug neeg, peb tus ntoo ntshiab tsis ceeb yam puas qheb kev li lug, yeej puas pov neeg ntsuj los rau vaj pov hlau los rau tsev, los nrog tub nrog nyab nrog ntxhais nrog vauv vaj, nrog kwv nrog tij sawv tsees los. Hnub no muaj Vam Tsab Xeeb Li, tus nyam qheb rooj lug txog Vam Tsab Xeeb Li, tus nyam qheb rooj lug txog, tsis sawv nraud rooj tsis sawv nraud ntag, tsis sawv thiab noj thiab haus, ua los hauv twb yog vam yog tsev, qheb kev li lug, yeej puas pov neeg los rau vaj pov hlau los rau tsev. Tag kis no tsis hu li mas kuv. Los tau kwv tau tij tau vib tau nraug, hauv no ces yog zaj yog chaw, hauv no yog tub yog nyab yog ntxhais yog vauv, yog kuv qheb kev li lug, los rau tsev, tub muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv, qheb coj qheb tau, qheb coj qheb ua. Sawv tsees los rau vaj rau tsev los nrog tub nrog tij, nrog vij nrog ncaus nrog kwv nrog tij, nrog vij nrog sawv daws pem toj vij qheb kev li lug ces pov los rau vaj rau rooj rau tub rau nyab, rau ntxhais rau vauv, qhov yam kuv qheb kev li yeej pov pov mus rau vaj, pov hlau los rau tsev, pov rau vaj rau rooj, muab qau nraud rooj nraud ntag mus nrov luag noj luag haus, mus nrov luag kiab luag kws, sawv rau qab vaj tsib peb hnub no yam luag hnub, yam luag nyoog, yog vaj yog tsev yog tub yog nyab, yog kwv yog tij, los los rau vaj rau tsev mus hauv no yog los hauv tsev xeeb tsev hla, yog puas pov los rau vaj pov hlau los rau tsev, los rau kwv rau tij rau vij rau ncaus, yam ceeb qab hauv yam ceeb li dev, hauv los nrog tub nrog nyab, nrog ntxhais nrog vauv nrog kwv nrog tij, los los no yog vaj yog tsev yog tub yog nyab, yog kwv yog tij, thiaj tau pem thiaj tau yoo, tau vaj tau tsev tau tij, tsev no, Tau me me. Los. Nqa los saum no peb yuav txog mov. Kuv haus tau ob lub no thiab kuv haus tau ob poom npias kuv tsev kuv twb tawg qeej kuv tsis pom kev tsav tsheb. Kuv thaij dab laug, kuv tab tom thaij. Los nyob no. Cov no peb sib cas li vov los tau. Tseem tau tso tib tso tseem xwb ces cas. Thov koj txhob tu siab. Hnub no muaj tuaj coob tus muaj ntxhais vauv vauv, yuav txhawb koj lub rooj nqhis rooj hno, txhawb koj lub rooj dej rooj cawv, txhawb koj ntawv nyiaj keeb pob txwm, koj los nrog tub nrog nyab, nrog tub nrog tij, nej thov nej pab txhawb thiab na. Kab mus saud. Koj los tau mas, nej haus cov pem ko mas, nej tsis haus na. Dab laug kom kuv thaij kuv thiaj kawm tau na. Yog, tsis yog mas. Dab laug kom kuv thaij cia. Niam ntxawm, koj mus zaum pem, koj mus zaum pem. Los nej cov txwm na, nej cov txwm na los ntawm no. Neb thiab. Nyob ntawd os. Hu a. muab rau phiab loj. Txog mov, ob tug txog mov. Mus kom niam ntxawm ua dawb niam los na, mus kom dab dawb niam na. Mus tuaj na. Koj tu siab, kuv tseem thov koj txhij kuv tseem nyob, muaj tub vaj tsab txawm li hnub no, muaj vam tseej nyab, muaj cov ntxhais cov tsis tas kuv coj na, yeej los nyob ntawd no. Los kom tas na. Muaj cov tub cov nyab, tub tsis muaj ntxhais cov, muaj tus nyuj kuv koj plig, muaj ib nkawm qaib, dab laug kuv coj ib nkawm qaib rau kuv koj plig. Hnub no tuaj txog muaj mov, tuaj ntsib koj ntawd, koj ntawd, tuaj ntsib koj tsoom ntxhais tsoom hno, muaj tsev tsoom cawv, muaj ntxhais vauv tuaj sam dab sam tau, ces koj los cov tub cov nyab ib thiab, cov tub cov nyab ib thiab. No yog nkauj. Noj los zov tub, haus los zov nyab, noj los zov. No yog Yij Nyiaj los. Nkauj Muam Nraug Nus kev sib hlub li koj hais. Muaj lub Koj tsis nkawm qaib, koj txhawj koj tau ntau, koj nqais rau hnov kuv, rooj zaub rooj mov tus yeej ntawd tus nyiaj ntawd laus, tsuag tsuag, ces zoo vaj vaj tsab txawm li ntses, koj nqais rau hnov kuv, es rooj zaub tus yeej. Qhov no dab laug ua ib yam ua neeb kiag na qhov no na. Kev tsheb lawm no, no kev tsheb lawm. Peb tso tau tag kom hluas nkauj tuaj kom tas peb thiaj tsis muab seb os. Tuag, tsis tau tuag, tuag. Mus txog ces twb tsis pom pob txha. Yog neb, thov neb rau neb los txhawm, nyiam nyuj laus no tej ntawd noj ntawd haus, noj nrog tub nrog nyab, nrog kwv nrog tij, nyob ces tsis muaj mob muaj nkeeg. Neeb nkaus qaib nraug laus, teem nyiam nyuj laus kev vaj cuab no, ntawd nyab teem. Tau tawg ces Nplog teb ces nws tuag tam. Yeej yog, yeej tiag tiag mas yeej tsis paub tias qhov mas kuv tsis hais nej qhov es tawm siab lawm. Hnub no kuv yuav nti koj tej ntawv lej ntawv laus na, nti koj ntawv noj ntawv haus, nti koj ntawv tub ntawv nyab ntawv kwv ntawv tij lub sam lab sam no. Kuv yuav nti thiab koj ntawv niaj ntawv xyoo tus ntub ntev ntev lawm, nti koj ntawv niaj ntawv xyoo kom tuaj tuaj, nti ntawv lej ntawv laus kom zoo, tub kom nrog nyab no nrog kev, koj tseem kev txoj kev tuag ob tam nti tiag xyab ntawd, nti koj ntawv noj ntawv haus kom tuaj tuaj, nti tiag xyab ntawd nti koj ntawv noj ntawv haus zoo zoo, nyob ib nyiaj tseeb muaj twm, nrog nyab kom tuaj tuaj, koj tseem plaub tus ntes koj ntawv ci ntawv ci ntawv zaus, ntawv ntxhais ntawv hluas zoo zoo, nti tiag xyab ntawd txhais tuaj tuaj, noj tsis sab haus tsis tsoom ntshe, noj los ntawv tub ntawv nyab, noj los zov vaj zov tsev, Kuv yuav sam koj mus ntaub mus ntawv, nti koj ntawv noj ntawv ntawv tub ntawv nyab, noj ib txhiab haus ib chim, noj los zov tub haus zov nyab, zov kwv zov tij, nyob ua txwj ua laus dawb haus ntis zaug, tsis muaj mob muaj nkeeg, nti ntawv nyiaj keeb puaj twm, nti ntawv ya ntawv tshauv, nti ntawv ci ntawv ci ntawv zaus, ib txhiab ib chim, nrog nrog tub nrog nyab, nrog kwv nrog tij, nrog tub nrog nraug, nyob kaj nyob zoo thiab tsis muaj mob muaj nkeeg. Kuv yuav sam koj niam nyuj laus no, koj ntawv txij ntawv nkawm, tus twb ntawv noj ntawv haus, tus yog ntawv tub ntawv nyab, mus ntaub mus ntawv noj tsis tshaib haus tsis txaus nqe, noj nrog nrog vaj nrog tsev os. Tsis koj ntawv nyiaj keeb puas twm, ntawv kwv ntawv tij nyob ib txhiab ib txhis, tsis kev ploj kev tuag tsis mus. Tus no sam tub nyab tuaj ces laj, sam tub nyab tuaj ces tshov, sam ntawv nyiaj keeb puas twm sib ntiag, ntxiv tuaj ntxiv tub vaj tsab tseem ces, tuaj ntev ntev ntawv xyoo tus ntawv lej ntawv laus kom tuaj tuaj, hnub no noj tsis tshaib haus tsis txaus nqe, mus ntaub tus tub mus ntawv tus yees, ntawv kwv ntawv tij ntawv ntxhais ntawv vauv kom tuaj tuaj ntxiv, nyob ib txhiab ib txhis tsis kom muaj mob muaj nkeeg, vaj tsab tseem yog thiab koj mus ntaub tus tub mus ntawv tus yees, thiab ntawv noj ntawv haus ntawv kwv ntawv tij. Nyob qhov ntawd yog ntaub maj thiaj li zoo ntawd. Ntaub ntau. Muab tsau rau hauv. Sam no sam txhov sam, cov nyiaj keeb puas twm, sam mus ntaub mus ntawv tub vaj tsab tseem ntse, ib txhiab ib txhis nyob puas niaj puas xyoo, muaj mob muaj nkeeg, ntxiv ntawv lej ntawv laus kom tuaj tuaj, nyob nyiaj pawg xyoo pawg hnub nrog tub nrog nyab, nrog kwv nrog tij, ntawd nyiaj keeb puas tsim noj tsim khawb tsim txaus ntse, sam dab sam qhov tuaj tuaj, mus ntaub mus ntawv sam Nres koj mus ntaub, sam koj mus ntawv, sam koj ntawv noj ntawv haus ntawv tub ntawv nyab, tuaj tsis nyab, tuaj tsis ntxhais vauv, tuaj tsis kwv tsis tij, mus ntaub tus ntswg mus ntawv tus yawg, nres nres ntawv nres ntawv tuaj tuaj, ib teb tsis ntaub tas los, muab tau lub hnab, ntaub muab tau lub hnab muab tau lub. Los tsis nqa phaj nqa diav los mas, nqa phaj nqa diav los. Phaj thiab diav. Tso no ces dab laug ua tiav ces ua. Puas tas nyab kuv tus ua ntej mas nyab kuv tus lawv qab rau pob tsawg, kuv tus nyob Nas Xas Las, koj tus nyob As Liaj. Lub loj ntawd ho, lub tob ntawd thiaj li. Yeah, everybody, los. Ces nej cov muaj, nej ua lais los lawm. Laus txhob siv kev pov kev tuag, kuv ob tug qaib cog mov, nti ntawv ntiaj ntawv xyoo, ntes tuaj ntes ntawv ntiaj ntawv xyoo, ntes ntawv nyiaj keeb koj tsis tau tub ntawv nyab, ntes tau hauv vaj hauv tsev. Ntxawm, Ntxawm, los txog os. Tuaj tsis nyab tuaj tsis ntxhais vauv, tuaj tub kwv tub tij vaj tsab tsis ntse. Ua tub ua laus, vaj tsab tsis ntse mus ntaub mus ntawv. Koj muaj nkawd nyob tsev los? Koj ua niam koj txhob tu siab, tub nyab coob coob, ntxhais vauv coob coob, tuaj txwm kwv txwm tij, kuv ua tub ua laus, ua niam ua txiv kuv yog koj tij, muaj nqa tub nkag qaib kuv koj plig, yuav sam koj tuaj ces laj tus ntxwb, sam tuaj ces tshov tus yees, yeej tsis koj ntawv ntiaj ntawv xyoo kom tuaj tuaj. Ob ib tag, nyias muaj nyias li los mas. Ob niam txiv tuaj ib tag.